Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. 10 pagi kita akan mulakan sesi pembelajaran perbincangan kita untuk subjek BQS 659, bukan subjek ya, kos khusus BQS 659, Professional Practice 3 untuk kelas 6A. Pada minggu yang ke-10 tetapi lecture yang ke-9. Okey, setelah kita bercuti 2 minggu. Okey, saya tak cuti, you all yang cuti 2 minggu, tapi nampak gayanya ada yang buat kerja jugalah untuk that 2 minggu tu. Okey. Alright, ni second last lecture. Next week adalah the last lecture. Kita akan tengok on financial statement. Lepas tu saya tak ada kelas untuk 2 minggu. Dan kita ada kelas lagi pada minggu terakhir, minggu ke-14. Supposed to be you punya minggu persediaan peperiksaan, tetapi diambil setelah kita cuti kerana banjir hari tu. Okey, jadi lepas tu you all punya final assessment untuk part 6, pelajaran untuk pusat pengajian ada 4 subjek. Okey. Tapi saya ambil pada minggu kedua start, akhir minggu pertama start, supaya you boleh ada dalam lebih kurang 5-6 hari untuk membuat persediaan setelah hari Jumaat minggu ke-14 tu. Okey. Jadi itu pada minggu ke-14 tu, minggu waktu persediaan, sepatutnya waktu persediaan you all kita akan buat apa ni yang dinamakan, kita akan buat revision, okey, untuk bersedia untuk peperiksaan untuk 659. Okey, saya nak beritahu kalau dapat you buat assignment yang saya telah letakkan dalam kita punya Microsoft Team. Okay, you buat assignment, ada 3 assignment yang you kena attach. Kalau dapat sebelum minggu ke-13. Okay, sebab minggu ke-14 saya nak bagi balik saya nak bagi markah untuk you all punya carry mark. Okay, yang itu consist of 30%. Okay, jadi dia ada 3 assignment. Semua assignment adalah membuat video, okay, video presentation. Jadi you all kena buat video presentation. Bagi kat saya, kalau tak cukup dia punya, kalau file dia besar sangat, letak dalam Telegram atau email saya. Okay, tu kemudian minggu tu last day dia minggu ke-14 hari Jumaat. Okay, supaya minggu ke-14, minggu ke-13 hari Jumaat, supaya saya ada masa untuk menanda dan memberi markah carry kepada you all balik. Okay, itu. Jadi minggu ni adalah minggu second last, next week adalah minggu last. Subcontract basically banyak yang kita nak ceritakan. Dia ada 2 bila kita cakap pasal subcontract. Dia ada untuk nominated subcontractor dengan nominated supplier. Tapi saya akan lebih keen on kita bincangkan pasal nominated subcontractor rather than nominated supplier. Untuk nominated supplier you boleh baca sendiri dalam buku saya tu. Jadi tapi untuk subkontraktor pun dah kira banyak, okey, untuk kita nak bincangkan. Jadi untuk tidak membuang masa, kita teruskan dengan sesi perbincangan kita. Masih lagi pakai buku yang sama. Okey, buku saya. Okey, kalau nak tengokkan sini ada 45 muka surat, tapi yang kita nak bincangkan cuma dalam lingkungan 20 muka surat sahaja. Okey, tak banyak.
yang kita tak banyak tapi isi dia banyak. Okey, tak banyak yang kita nak bincangkan tapi isi dia banyak. Okey, chapter 6 dalam buku tersebut adalah berkenaan dengan subcontract payment. Okey, dia lebih kepada payment kalau ikut buku ni, pasal buku ni berkenaan dengan payment management, tapi kita akan bincangkan subcontract secara Okey, apa yang dimaksudkan dengan subcontract can be defined to mean in a construction contract, a contract made between main contractor and another party, that the party in contract with the main contractor to perform part or whole of the construction work under the main contract, under the liability of the main contractor. Okay, yang ini dia cerita kat situ untuk subcontract adalah basically kontrak antara main contractor dengan parti tersebut. Okay, itu adalah subcontract. Okay, jadi apa-apa kesalahan liability daripada subcontractor, apa yang dibuat oleh subcontractor, main contractor yang akan bersalah. Jadi klien dengan konsultan dia tak ada kena mengena dengan subcontractor. Tapi subcontractor kalau dia appear dalam kita punya provision, ada dalam provision dalam construction contract, dia appear dalam construction contract. Okay, basically this subcontract ada a bit kena mengena dengan klien atau konsultan, tapi basically secara dia masih lagi kerja di bawah main contractor. Jadi apa-apa kesalahan kita akan salahkan main contractor. Jadi main contractor yang akan salahkan this subcontractor. Ada dua jenis subcontract. Okay, ada dua jenis subcontract. Satu adalah subcontractor, satu adalah supplier. Subcontractor dia supply and install the material atau kerja. Supplier cuma supply material sahaja. Okay, supplier cuma supply material. Subcontractor dia supply and install, okay, the material. Okay, lepas tu kita ada dua type of subcontractor atau supplier. Kita ada domestic dan kita ada nominated. Beza antara domestic dengan nominated adalah domestic dia denominate atau diambil kerja. Okay, diambil kerja oleh main contractor himself. Okay, dia yang ambil kerja. Jadi employer tak ada kena mengena langsung. Government ke employer tak ada kena mengena, tak tahu pun siapa dia, tak nak ambil tahu pun siapa dia. That is called domestic. Jadi semua fault apa yang kesalahan yang dibuat oleh domestic subcontractor atau domestic supplier, okay, klien tahu, dia akan salahkan main contractor. Itu sahaja. Okay, nominated subcontractor atau supplier basically denominate, okay, parties tersebut dinominate oleh government atau employer. Okay, dia ambil kerja oleh, tapi dia kena kerja di bawah main contractor. Still kena kerja di bawah main contractor. Kontrak dia still dengan main contractor. Jadi apa-apa kesalahan biasanya akan ditujukan kepada main contractor. Main contractor lah yang ada kena mengena. Melainkan ada certain perkara yang dinyatakan dalam kontrak main contractor dengan klien. Kalau ada provision yang menyatakan government boleh berurusan dengan nominated subcontractor, okay, maka dia boleh. Okay, itu adalah seperti apa yang dinyatakan dalam dinyatakan di dalam main contract antara main contractor dengan klien. Kalau ada provision baru boleh. Kalau tak ada provision, anything is subcontractor punya, is main contractor punya hal. Okay, dia yang akan berurusan. Itu yang saya tulis dalam kerja tersebut. Okay, jadi untuk projek, untuk kita punya
untuk kita punya knowledge, kita sebagai katalah kita mostly kita nak jadi kita akan analyse the main contract, kita tak analyse subcontract. Bila you dah belajar master, PhD you nak analyse subcontract ke, analyse lah. Tapi untuk bachelor kita cuma analyse the main contract. Jadi bila kita analyse main contract, yang kita tahu adalah yang ada kena-mengena dengan nominated subcontractor atau nominated supplier sahaja. Okey, kita tak ada kena-mengena, kita tak nak analyse domestic. Okey, kalau kita analyse SIPA, Construction Industry Payment and Adjudication Act, yes, tu ada domestic dalam tu. Dalam SIPA ada kena-mengena dengan domestic, jadi you bolehlah go into detail on that. Tapi yang itu you belajar dalam 507 basically, masa part 3. Okay, yang itu bila kita check on adjudication. Jadi itu yang dah lepas. Sekarang ni kita cuma kena check on nominated subcontractor atau nominated supplier je. Jadi macam mana dia nak relatekan this nominated subcontractor and supplier dalam main contract between client dengan main contractor. Okay, dia relatekan dengan dua item. Satu yang dipanggil PC sum atau prime cost sum. PC sum adalah prime cost sum. Yang satu lagi dia relate dengan provisional sum. Okay, dia relatekan dengan provisional sum. Bila bila kita nyatakan sebagai PC sum, okay, satu sum yang dinyatakan dalam kontrak, okay, yang wholly kerja tersebut adalah untuk dibuat oleh specialist subcontractor. Okay, dia akan dibuat oleh specialist subcontractor yang diambil kerja oleh government. Okay, yang diambil kerja oleh government atau employer. Kita panggil klien lah, senang. Okay, yang diambil kerja oleh klien. Jadi klien yang akan ambil kerja di specialist subcontractor, kan, dan dalam main contract dia akan tulis sebagai PC sum. Okay, right. Akan tetapi dia beza dengan provisional sum. PC sum memang kerja tersebut akan beri kepada nominated subcontractor. Provisional sum pula adalah kerja semasa menender, kita tak dapat detail dia. Okay, kita tak dapat detail of the kerja, jadi kita buat estimate on the kerja, kita letak dalam tu. Okay, jadi bila projek tu berjalan, dokumen dia atau drawing dia akan dapat lebih detail dan kita akan interpret dia dalam BQ dari segi variation. Okay, variation sebagai adjustment to provisional sum. Okay, itu apa yang terjadi kat provisional sum. Okay, kalau nak ikutkan kebanyakan kerja provisional sum adalah untuk, okay, kebanyakan provisional sum adalah untuk main contractor punya kerja. Okay, sebab kerja tersebut tak dapat didetailkan pada awal dia. Akan tetapi ada kerja-kerja yang boleh dilakukan oleh nominated. Dia kerja-kerja specialist. Okay? Contoh kerja-kerja specialist yang biasanya kadang-kadang kita letak provisional sum, kadang-kadang kita letak PC sum adalah landscaping. Okay? Landscaping contoh dia. Plumbing contoh dia yang you belajar masa part 2. Plumbing satu lagi contoh yang biasanya dibuat oleh main contractor. Tapi kalau ada terlalu specialist, kita akan panggil nominated subcontractor untuk lakukan. Jadi bila provisional sum dijadikan diberi kepada third party, main contract akan lost something. Nanti kita akan buat adjustment kepada provisional sum kalau nominated subcontractor yang buat kerja,
yang akan diberi kepada nominated subcontractor, maka this provisional sum akan kita kena translatekan kepada apa yang kita panggil PC sum. Okey, kita akan adjust dia kepada PC sum. Sebab PC sum, okey, sebab PC sum dia akan involve dua lagi perkara yang akan diberi kepada main contractor. Satu adalah profit. Okey, jadi satu lagi adalah attendance. Okey, profit ni, profit ni adalah basically bila kerja tersebut, bila main contractor dia tender, saya cakap bila main contractor dia tender kerja tersebut, basically the whole project basically dia akan kira tanpa profit pada awal dia. Okey, biasanya dia akan kira tiada profit, dan management of the company, of the contractor akan define, akan bincangkan, dan dia kata, okey, saya nakkan 3% profit. Okey, dia dah tengok dah on overall job dia, lepas tu dia tengok juga job in hand dan sebagainya, experience dia dan berapa banyak, berapa dia adalah dia apa yang dia bincangkan. Lepas tu dia kata dia bagi keputusan, okey, 3%. Apa yang main contractor akan buat, dia punya pekerja dia akan buat, dia akan distribute this 3% kepada every item dalam BQ. Okay? Every item dalam BQ. Jadi dia akan distributekan lebih kurang sama rata. Termasuk this nominated subcontractor punya kerja, iaitu PC sum. Okay? Termasuk PC sum, padahal PC sum tersebut dia diberi kepada another contractor. Okey. Yang ini jadi bila dia terbagi kepada, bila disbagi kepada, dia akan loss of profit on that part. Okey. Dia akan loss 3%, katalah dia minta dia bincangkan bahawa profit yang dia nak ambil adalah 3%, dan dia loss that 3%. Okey. Jadi oleh kerana akan ada argument later on, kalau kita bagi kepada orang lain, maka lebih baik supaya tiada argument, lebih baik kita akan letakkan profit dalam selepas PC sum tersebut. Sebab PC sum kita letak profit, dan kita minta kontraktor yang beritahu berapa profit yang dia nak atas PC sum tersebut. Okey, itu adalah basically profit. Okey, profit supaya dia tak ada loss of profit kepada overall project. Yang kedua adalah attendance. Okey, attendance basically bukan kedatangan. Attendance ni adalah service. Okey, service certain facilities yang diberi oleh main contractor untuk nominated subcontractor atau nominated supplier dia menjalankan tugas. Okey, kebanyakan on nominated subcontractor lah. Okey. Tapi dia ada syarat. Kalau you tengok dalam specification, dalam specification dia akan nampak dah a list of attendance yang perlu disediakan oleh main contractor kepada subcontractor. Okey, nominated subcontractor. Contoh dia adalah kita cakap pasal tempat letak barang. Okey, tempat letak barang-barang nominated subcontractor dia kena sediakan, ataupun semasa dia buat plastering dia akan letak dia dah dirikan scaffolding. Lepas tu nominated subcontractor kata, boleh tak saya nak pasang wiring kat sini, okey, sementara this scaffolding ada. Okey, jadi kalau ikut syarat dalam kontrak, main contractor kena bagi. Okey, dengan syarat scaffolding tu tengah standing, tengah berdiri. Okey, kalau dia dah dismantle di scaffolding, tiba-tiba nominated subcontractor minta standing balik, itu bukan ada dalam kontrak. Jadi you kena baca dalam kontrak. Saya rasa ada lebih kurang 13 ke 15 item kerja yang mana main contractor kena sediakan. Okey, dan dia ada spesifik
kerja. Macam saya cakap scaffolding tadi. Scaffolding sementara dia berdiri. Kalau dia tak berdiri, okey, tak perlu nak sediakan. Okey, biar nominated subcontractor yang sediakan. Okey, jadi this is item-item yang sebagai introduction dia untuk you all tahu kalau kita bercerita pasal pasal subcontract, terutamanya nominated subcontract. Okey, alright. Kita pergi kepada PWD, form 203A. Okay, under definition, dia cakap nominated subcontractor or nominated supplier under 1.1H. Okay, ni you boleh baca lah. All specialist material yang PC sum is included dalam BQ. Maknanya yang PC sum included dalam BQ adalah memang dikhususkan oleh nominated subcontractor or nominated supplier. Okay, right. Prime cost sum atau PC sum, work tersebut yang untuk dibagi kepada nominated subcontractor. Provisional sum pula, work yang pada masa tender kita tak dapat nak detailkan. Okay, jadi kita estimate the whole thing. Okay, prime cost of provisional sum clause 34. Okay, in respect of any and every PC sum provided in the contract, the amount due to any contractor shall be determined by deducting the said prime cost sum and the relevant profit and or attendance charges from the contract sum, and substituting for the same with the actual amount due relevant to nominated subcontractor and nominated supplier. Okay, apa yang dia kata kat sini, okay, ni dia kata adalah untuk adjustment 34.1. Mula-mula dalam BQ kita dah letak harga estimate PC sum sebagai katalah 10,000. Okay, untuk kerja specialist, katalah electrical installation. Okay, 10,000. Okay, lepas tu kita akan tender. During construction kita akan tender out, okay, kepada kerja 10,000 tersebut. Okay, electrical installation tersebut kita tenderkan. Okay, kita tender, kita pilih satu kontraktor. Okay, satu nominated subcontractor, dan dia akan sign contract between main contractor dengan nominated subcontractor. Akan ada harga yang diberi oleh nominated subcontractor, harga tender itu become subcontract punya contract sum. Okay, dan katalah harga yang diberi adalah 10,500. Okay, jadi beza dia 500. Jadi apa yang kita kena buat kat sini, kita kena adjust. Ni adalah adjustment yang pertama. Adjustment dalam bentuk VO. Maknanya kita delete yang apa yang dinyatakan dalam kontrak, termasuk profit, termasuk attendance. Lepas tu kita add yang baru, termasuk profit, termasuk attendance. Yang ini adalah 34.1 kata. Okay. Lepas tu 34.2, the provisional sum may be expended as such time and such amount as SO may direct. Okay, such sum is not used, if not used, wholly or in part shall be deducted from contract sum. The value of work which are executed by contractor in respect of provisional sum shall be ascertained in accordance with clause 25. Okay, the said value executed by contractor shall be set off against all provisional sum, and balance shall be added or deducted in the contract sum as case may be. Yang ini 34.2 dia kata adalah untuk adjustment provisional sum. Okay, pada awalnya kita letak certain harga, certain estimate sebab kita tak tahu nak detail. As the work progress, kita dapat detail dan kita kena buat remeasurement on that provisional sum. Okay, secara detail je. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan tolak yang lama, kita akan add yang mana item yang telah kita detailkan. Okay, kalau sama ada kerja tu ke semua kerja atau sebahagian daripada kerja. Kalau sebahagian daripada kerja, cuma sebahagian sahajalah yang kita kena adjust. Okay, maknanya the whole previously the whole kerja kita deduct, lepas tu kita campurkan. Kalau je kita campurkan sebahagian, jadi sebahagian je lah.
yang kita buat. Okey, 34.3, any work to be executed or material or good to be supplied, okey, for such provisional sum are provided in the BQ. If the SO so decide to be treated, PC sum item shall be dealt with according to 34.1. Okey. Now, bila provisional sum, dia kata kat sini adalah provisional sum tetapi dibuat oleh nominated subcontractor. Bila provisional sum diberi kepada nominated subcontractor, dia akan terjadi juga this sum akan ada loss, okay, kepada main contractor, dan attendance juga dia kena beri. Jadi apa yang terjadi kat sini, bila kita bagi kepada nominated subcontractor, maka kita kena includekan apa yang kita panggil profit and attendance. Jadi as if kita deal dengan sebagai PC sum. Okey, kita deal sebagai PC sum. Okey, untuk nominated supplier, okey, untuk nominated supplier dia tak ada attendance, dia cuma ada loss of profit. Jadi dia ada dua item je. Dia ada apa? Dia ada sum, PC sum tersebut, dan dia ada profit. Attendance tu tak ada sebab dia tak ada attendance lah untuk dia beri. Okay. Right. Where the contractor is in the ordinary course of his business directly carries out for which PC sum are provided in the where such work asset or SO is prepared to accept the tender, such shall be permitted. Yang ini dia panjang, dia boleh baca. Apa yang terjadi dekat 34.4 adalah terbalik kepada 34.3. 34.3 adalah provisional sum, dia jadi PC sum. Okay, kita kena add profit and attendance. Tapi 30.4 adalah bila kita letak dalam BQ adalah PC sum, dia ada profit, dia ada attendance kan? PC sum. Tetapi masa kita tender out, main contractor pun sama tender. Okay, main contractor pun sama tender sebab dia kata dia boleh buat, dia business dia boleh membuat kerja specialist tersebut. Jadi dia adalah particulars yang perlu, dia ada lesen dan sebagainya, okay, untuk membuat kerja tersebut. Okay, jadi apa yang dia buat, dia akan tender. Bila dia tender dan kita dapati dia yang berjaya, main contractor yang berjaya, maka kalau kita tengok struktur dia tak akan loss profit, kan? Dan dia tak akan buat attendance. Okay, buat service attendance sebab takkan dia nak buat servis kepada dia sendiri. Okay, dia sebagai main contractor, dia sebagai nominated. Jadi dia tak ada wujudlah nominated subcontractor, dan PC sum tersebut kita kena convert jadi provisional sum. Okay, pada awal dia convert pada provisional sum, tapi nowadays dia tak convert, dia terus direct buang profit, buang attendance sebagai daripada adjustment. Okay, sebab yang itu adalah bila main contractor dia dapat tender, harga yang dia letakkan mesti dah ada profit ke dalamnya. Jadi dia tak akan loss profit tersebut. Jadi kita letaklah, kita bagilah kepada dia, dan kita tolak profit, kita tolak attendance. Itu 34.4. Okay, right? Itu adalah struktur berkenaan dengan PC sum dengan provisional sum. Sekarang kita tengok basically nominated subcontractor punya apa yang dinyatakan dalam main contract, okay, yang ada kena mengena dengan NSC atau NS. Okay, clause 60. DSO yang ini minta tolong observe betul-betul saya bagi hint ni, minta tolong observe betul-betul. Ada kena mengena dengan you punya final nanti. Okay, the SO shall obtain tenders for nominated subcontractor or nominated supplier works or services, or for the supply of material or good in respect of which prime cost or provisional sum are included in the BQ. Okay,
or written instruction of the SO to enter into such contract to nominate. Yang ini dia kata bila ada dalam kontrak dokumen dalam BQ dia ada nyatakan pasal PC sum, maka SO kena buat tender. Okey, kena cari nominated subcontractor tersebut. Okey, itu yang dia nyatakan dalam 20.1. Okey, panjang-panjang itulah cerita dia. Okey, 60.2, the SO shall not nominate as a subcontractor or supplier in connection with the work. Okay. A person against whom the contractor shall make in writing within 21 days from the date instruction under hereof what the SO consider to be reasonable objection. Jadi, bila dia tender, okay, bila dia tender dan dia dah dapat satu nominated subcontractor, okay, bila dia dapat satu nominated subcontractor dan dia suruh, okay, dia suruh kontraktor menandatangani kontrak itu dengan this NSC. Okey, tetapi dia ada 21 hari untuk main kontraktor sama ada dia nak menandatangani terus dengan this NSC atau dia objek. Jadi dia ada 21 hari untuk objek, untuk menolak this person punya nama. Okay. A person who will not enter into a subcontract with term and condition as provided in the government standard subcontract as this case may be. A person who will not enter into yang ini dia kata that nominated subcontractor dia tak nak jadi nominated subcontractor untuk this project setelah dia baca any term yang dinyatakan mengikut term dan condition yang dinyatakan dalam subcontract punya terms. Okay. Jadi yang atas adalah main contractor yang objek, yang kat bawah adalah nominated subcontractor yang telah diambil tetapi dia tak nak meneruskan kerja tersebut setelah dia baca dia punya subcontract punya terms and condition. Yang C, a person who will not give to the government such indemnity with term and condition as provided. Yang ini dia tak bagi insurans, performance bond dan sebagainya lah kepada government. Jadi mengikut apa yang sepatutnya ada, letter of indemnity atau for nominated supplier dia punya indemnity dia P7. Kalau untuk nominated subcontractor is N7. Jadi you boleh carilah. Rasanya Google pun dah boleh dapat N7 dengan P7 ni macam mana bentuk indemnity dia. Ni insurance, performance bond dan sebagainya. Okay? Itu you boleh cek. Kalau dia tak bagi macam ni, okay? Dia tak nak bagi betul-betul, kita boleh tolak. Yang ini kita boleh tolak. Maknanya kita tak akan nominate that subcontractor menjadi nominated subcontractor. Okay. 60.3, in pursuant to 60.2, the contractor is not required to enter into a subcontract with a nominated subcontractor or nominated supplier, as the case may be. The SO shall do one or more on the following. Kalau terjadinya 60.2, okay, kalau terjadinya 60.2, maknanya objection, kita tolak based on 3 perkara tersebut, kita SO boleh lakukan 3 perkara kemudian. Yang pertama, nominate an alternative subcontractor or supplier. Dia nominate orang lain pula lah. Senang. B, by order of clause 24, vary the work or the work or service material subject to process, including necessary omission and by the government concurrent work in which case the contractor shall not be entitled to claim or
any losses dia. Okey, maknanya kat sini adalah dia very omission. Okey, dia omit semua. Okey, very omission. Maknanya dia buang kerja tersebut. Bila dia buang kerja tersebut, maka loss of profit pun tak ada, attendance pun tak ada. Dia tak dapat. Sekaligus dia tak dapat. Okey. In according to clause 34.4, arrange the contractor to execute work. Maknanya kalau kita dapati main contractor boleh lakukan kerja tersebut, kita bagi kat main contractor. Tapi kena arrangement dia akan kena jadi macam provisional sum lah, tanpa contractor dapat profit dan tanpa contractor dapat attendance. Itu adalah sebab pada kita main contractor tak loss any profit and attendance on disebabkan oleh itu. Okey, sebab dia akan remeasure balik that item. Okey, sebab pada asalnya dia sum, jadi dia akan remeasure balik. Kontraktor bolehlah letak dia punya profit on that. Okey, jadi dia boleh buat antara tiga perkara yang tersebut. Okey, payment. Okey, payment untuk NSC. Okey, yang ini bahagian kita, pasal kita study dia punya payment. The SO in issuing interim certificate under clause 28 or the final certificate under clause 31 hereof shall state separately the amount of interim or final payment due to each nominated subcontractor or supplier, which amount subject to 61.2 hereof shall be paid by the government direct to the nominated subcontractor or supplier. Okey, apa yang dia suruh kat sini adalah kita kena letak dalam borang 66 tu, form 66 dan 66A, kita kena asingkan pembayaran kepada NSC, setiap NSC, okay, dan NS lah. Setiap NSC dan NS kita kena asingkan dengan pembayaran kepada main contractor. Kalau kita tengok previous yang kita belajar masa kita belajar interim certificate dengan final certificate 66 dan 66A, kita dapati itu yang berlaku, ya. Kita kena asingkan. Okey, the amount pasal apa? Pasal government akan untuk JKR, government akan bayar direct kepada this, okay, this NSC dan NS, okay. Tapi dia subjek kepada 61.2. Nanti kita baca 61.2 itu apa dia, okay. The amount paid by the government direct to the NSC or supplier shall be deemed to be a payment to the contractor by the government under the virtue of the contract. Jadi dia kata kat sini as if pembayaran tersebut adalah pembayaran daripada daripada main contractor MC kepada NSC atau NS. Okay, itu sebab apa? Kontrak basically, ni saya cakap, kalau ikut law undang-undang betul-betul kerajaan tak ada kena mengena dengan NSC atau NS, sebab kontrak dia adalah antara MC dengan NSC atau NS. Okey, tetapi oleh kerana clause 61.1 ni dia ada, maka dia dibolehkan bayar terus, tapi dia kena nyatakan as if main contractor yang bayar. Jadi semua mesti ada dalam satu dokumen. Okey, pembayaran ni mesti ada dalam satu dokumen. Jadi MC still ada responsible kita terhadap NS atau NSC, okey, tetapi pembayaran ni adalah pembayaran direct. Okey, ni baru dulu masa saya kerja semua memang MC yang bayar. Kita bayar kepada MC yang bayar. Ni kira later on 2010 ni dia buat macam ni. Okey. Right, kita tengok dia ada subject to clause 61.2. Okey. Right, kita kena tengok 61.2. Subject to relevant provision in subcontract or 203N atau 203P. Okay, mana 203N. N adalah untuk nominated subcontractor. P adalah untuk nominated supplier. The contractor shall be entitled to be paid
and the government may pay the contractor out of money otherwise due to a nominated subcontractor because of these tiga. Okay. Because of these tiga perkara, okay, pembayaran akan diberi kepada MC. Okay. Disebabkan oleh tiga perkara yang ada dalam provision dalam subkontrak tersebut, okay, 203N atau 203P, government boleh bayar duit kepada NSC tersebut atau NS tersebut bayar kepada MC. Okay, jadi dia macam balik pada asal lah. Okay, apa provision yang menjadikan dia boleh bayar kepada MC. Any amount which the government or the SO on its behalf in exercise of any right under the contractor has deducted from any money due to the contractor, and such deduction in respect of some act or default solely of the nominated subcontractor or supplier, his servant or agent. Maknanya pembayaran telah dibuat kepada nominated subcontractor, tetapi kita ada certain default yang dibuat oleh NSC yang menyebabkan sepatutnya yang sepatutnya dibuat kepada MC. Jadi MC lost kat situ, jadi kita kena tarik balik. Okay, alright, itu adalah A. Any amount agreed by the nominated subcontractor or supplier as due to the contractor, or any amount awarded in arbitration or litigation in favor of contractor which arise out of the under subcontract. Yang ini dia kata, kalau ada agreement daripada NSC atau NS bahawa certain amount kena bayar kepada main contractor, atau bila ada arbitration, litigation because of certain amount, dan arbitrator atau litigator pula macam alligator jadinya, atau judge, okay, arbitrator atau judge bagi keputusan, bagi award bahawa that amount should be paid to the main contractor. Jadi kita akan bayar direct, kita akan bayar kepada main contractor, bukan kepada NSC. Okey, yang tu yang ke B, yang ke B. Yang B, yang C, the amount of any claim for loss and expense actually incurred by the contractor by reason of any breach or failure to observe the provision of subcontract under the subcontract. Okay, jadi bila dalam subcontract juga ada provision of loss and expense, yang mana mungkin ada defer daripada main contract punya. Okay, main contract pun dia ada nyatakan kesalahan subcontractor, main contractor akan dapat apa yang kita panggil loss and expense. Jadi kena list loss and expense. Saya cakap ada kena mengena dengan extension of time. Okay, loss and expense punya perkara mesti ada kena mengena dengan extension of time. Tapi tak semua extension of time punya perkara boleh dapat loss and expense. Kan kita ada belajar pasal tu. Ada certain je. Jadi you kena tengok dia punya listing. Sama juga dengan nominated subcontractor punya listing, dia ada kena. Kalau dia nyatakan, oh betul, yang ini maknanya NSC bersalah, patutnya dan main contractor dapat loss and expense, maka this amount of loss and expense dia kena bayar kepada main contractor rather than kepada pembayaran terus kepada main NSC. Okey, jadi itu adalah tiga perkara yang mana bayaran sepatutnya kepada nominated subcontractor, sebab ada provision yang menyatakan yang itu kena bayar kepada main contractor. Jadi kita kena omit, dan bayaran tersebut kena buat dalam kepada main contractor. Jadi itu yang kita kena nyatakan. Okey. 61.3, any amount paid to the contractor in accordance with this clause shall be deemed to be payment to NSC. Okay, supplier under the
subcontract. Okey, maknanya kalau dia kata kat sini 61.3, kalau kita terlepas pembayaran any pembayaran kepada NSC ke apa-apa dan kita bayar kepada main contract, kita letak kepada pembayaran tersebut kepada main contractor, maka it is assumed that that pembayaran itu telah dilakukan kepada NSC. Jadi any adjustment, next payment kita boleh adjust balik. Okay, any adjustment, next payment boleh adjust balik. Okay, dan tapi dengan syarat jangan dekat-dekat dengan penultimate payment atau jangan dekat-dekat dengan final account. Okay, jangan, pasal final account must be exact. Kalau tidak, arbitration atau litigation lah kita pergi. Adjudication dah tak ada lah, pasal adjudication within the contract period. Mediation pun within the contract period. Jadi kita akan pergi arbitration kepada dan juga litigation kalau terjadinya kita negligent dari pihak QS yang membuat final account atau membuat penultimate payment. Okay, right. No liability of government to nominated subcontractor. Yang ini yang saya cakap. Okay, government tak akan ada liability terhadap NSC supplier sebab kontrak adalah antara nominated subcontractor kepada main contractor. Okay, responsibility of contractor to nominated subcontractor. Okay, the contractor shall be fully responsible to ensure that nominated work shall confirm. Okay, yang ini apa yang sepatutnya main contractor check, monitor on the NSC pasal dia yang responsible. Okay, jadi main contractor kena make sure this perkara-perkara ni, term ni 63.1. Okay, shall be fully responsible at the act, samalah. Okay, in the event of repudiation or abandonment of his subcontract by any nominated subcontractor or determination of the contractor employment of the nominated supplier for any reason whatsoever under the subcontract, the contractor shall do one of the following with the consent of the SO. Okay, employ another competent subcontractor. Yang ini dia kata kalau nominated subcontractor bankrupt, okay, atau kita determine, okay, this NSC. Jadi ada dua perkara yang dia boleh buat. Okay, satu, dia minta kebenaran SO untuk employ another competent NSC, competent subcontractor. Kita panggil NSC lah, masih lagi NSC. Okay, tapi dia yang employ. Okay, dia yang employ. Okay, dan undertake to complete atau dia buat sendiri. Okay, provided that in any such event the contractor is entitled to be paid to the sum for the work and service to be executed on good supply it would have been payable had the original nominated subcontractor without any default owner. Jadi dia siapkan kerja tersebut as if dialah nominated subcontractor dan dialah nominated supplier. In this case, dia punya profit and attendance still dia boleh dapat. Okay, sebab yang itu adalah kesalahan nominated subcontractor disebabkan oleh determination atau bankrupt. Okay, alright. Ni adalah penerangan dia, certain penerangan 30.4.4 dalam appendix. Work covered PC sum which the contractor terminated. Jadi dia ada kerja-kerja yang mana kita boleh nyatakan kontraktor boleh buat. Okay, kita rasa main kontraktor boleh buat dan dia boleh tender tersebut. Okay, untuk clause 34.4. Untuk clause 60.2, tender subcontractor sebagai tender period, nominate SO dalam masa 21 hari. Kalau ada objection, main contractor boleh object. Okay, yang ini yang saya nyatakan di antara yang penting lah. Okay, dalam kalau objection terjadi terhadap nominated subcontractor yang telah dinominate oleh government. Okay, untuk PAM, dah sikit je lagi. Okay, sikit lagi.
Untuk PAM kita ada variation and prime cost sum, dia provisional and prime cost sum. Ini cerita pasal prime cost sum dengan provisional sum. Apa yang dia cerita kat sini adalah clause 11.4, yeah, dia kata AI on PC sum and provisional sum. The architect shall issue AI in regard to expenditure of PC sum and provisional sum. Jadi yang ini bila ada PC sum, bila ada provisional sum, kita nak guna pakai dia, maknanya kita nak tender dan kita nak employ nominated subcontractor atau provisional sum, kita dah ada detail, kita kena buat, okay, untuk membuat adjustment, okay, untuk membuat adjustment kepada PC sum dan provisional sum sebagai variation, arkitek kena keluarkan AI. Ini yang terjadi dekat PAM. Kat JKR dia tak ada cakap SO kena keluarkan instruction. Okay, it's just automatic kena buat. Tapi untuk PAM kita kena minta. Jadi SQS kalau ada PC sum, provisional sum yang kita nak expand, kita nak belanjakan, okay, kita nak belanjakan, minta arkitek keluarkan AI dia, okay, supaya you boleh masukkan dalam final account atau sebagai variation work. Okay, jadi valuation of variation and provisional sum, yang ini dia punya cerita lah. Okay, basically apa yang dia cerita kat sini, provisional sum, okay, kita kena omit yang lama dan kita kena add sementara yang mana yang ada dalam, yang telah ada dalam detail. Okay, if the yang ini you boleh baca sendirilah. Dia ada 28 hari untuk submit all the measurement, remeasurement, site valuation dan sebagainya. Dia ada timeline dia. Tu you kena deal antara QS dengan main contractor, kena deal dan pergi site untuk buat site valuation, site measurement dan sebagainya. Okay, tu you boleh baca lebih kurang dengan apa yang telah kita belajar dalam berkenaan dengan variation work. Sama juga 11.6 valuation rules ni. Okay, valuation rules kita ada apa yang kita panggil BQ rate. Okay, dia ada 4 yang penting yang you kena tahu kalau cakap pasal variation: BQ rates, pro rata rates, day work rates dengan agreed rate. Okay, jadi yang you kena ada. Dia yang lain-lain tu dia samalah. Yang saya nak keen on, kita pergi kepada clause 27. Okay, dalam clause 27, PC sum and provisional sum untuk nominated subcontractor. Okay, dia ada nominated supplier di bawah dia. Jadi untuk JKR dia campurkan nominated subcontractor dengan nominated supplier under satu clause besar. Tetapi untuk PAM dia asingkan nominated subcontractor sikit sendiri, clause 27, dan clause 28 adalah untuk nominated supplier. Kita akan go through on NSC saja. NS you boleh baca sendiri dan you relate. Okay, pasal kebanyakan NS ada dalam NSC, tetapi NS dia tak ada attendance. Jadi dia ada kekurangan kat bahagian tu. Okay, tapi kebanyakannya samalah. Okay, PC and provision. The following provision shall apply where PC sum are included in the contract bill or arise as a result of AI given in regard to expenditure of provisional sum in respect of a person to be nominated by the architect, okay, to supply. Yang ini dia kata kat sini architect, dia kata kat sini architect, padahal kalau nak ikutkan nomination tu datang daripada klien, okay, tapi untuk this PAM form, okay, klien kata atas arkitek lah dia nak buat apa. Jadi arkitek as a head of consultant, dia yang akan nominate, okay, nominate the subcontractor. If the nominated subcontractor, dia akan nominate lah, maknanya dia akan
dia akan apa yang kita panggil, dia akan buat tender semua, QS tolong dia lah buat tender dan sebagainya, dia dapatlah satu nama untuk dia nominate kan. Tapi nominated subcontractor ni akan kerja di bawah main contractor. Okay, jadi employed as a subcontractor employed by the contractor. Okay, jadi apa yang dia panggil, dia cerita kat sini, nominate by the architect tapi kerja employed by the contractor. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab kita architect cuma nominated tapi dia punya subcontractor subcontract, the signing of subcontract adalah between main contractor dengan that NSC. Okay, jadi itu yang dia terjadi. If the nominated subcontractor proposes any alternative design to the subcontract, or if the subcontract leave any matter of design special the subcontractor and not the contractor shall be responsible to ensure that such subcontract work fit for its purpose. Ini disebab ini adalah design. Okay. Oleh kerana NSC adalah very specialist untuk yang tu, dia mungkin ada idea untuk membuat design dengan lebih baik. Jadi dia akan propose design. Ataupun main contractor kata, aku tak ada expert tentang design ni, aku minta this NSC akan designkan. Jadi bila ada NSC design, ada default berkenaan dengan design tersebut, NSC yang akan responsible. Ini adalah express provision. Kalau ikut undang-undang semua, design by NSC adalah kesalahan MC. Itu undang-undang on overall. Okay, ini kesalahan NSC adalah kesalahan MC pada klien. Okay, sebab klien tak ada kontrak dengan NSC. Okay, dia ada kontrak dengan MC. Jadi MC yang bersalah kalau ni. Tapi in a matter of design, dia cakap kat sini, clause 27.1 dia direct dia cakap, kalau design tidak jadi that kind of structure. Kalau design, NSC yang akan responsible. Okay. Okay. Not the contractor shall be responsible. Okay. Nomination of subcontractor, the architect shall not nominate any person for whom the contractor make reasonable objection. Jadi 27.2 adalah objection sudah. Tapi objection daripada main contractor kepada architect adalah 14 hari. Sekarang ni 14 hari Yang tadi 20, saya tak ingat 20 berapa lah. Mari kita tengok 20 berapa, 21 rasanya. Objection ni. 21, okey. 21 hari untuk JKR, 21 hari untuk PEM. Untuk PEM adalah basically 14 hari, okey, untuk dia object, okey. The architect shall not nominate except otherwise. Any person who will not enter in the contract based on the term. Yang ini cuma ada satu objection by the contractor, okay. Objection by the contractor, okay, dalam masa 14 hari. Yang kedua, the architect shall not nominate kalau nominated subcontractor tersebut tak agree with the term dalam subcontract, okay, PEM subcontract 2018, okay, right. Apa item-item tersebut, dia ada A sampai banyaknya sampai I, okay, A sampai I. You baca kat sini, A sampai I adalah item-item yang kita boleh yang di mana main contractor tak perlu nak enter into contract with the nominated subcontractor. Kita boleh buang, okay, this nominated subcontract, okay, this nominated subcontractor. Kerja nominated subcontract tersebut masih ada, tapi untuk kita mungkin bagi pada orang lain atau MC yang buat sendiri, okay. Tetapi ini adalah yang nominated subcontractor, nama tersebut telah dinominate
tetapi diobjek oleh sama ada main contractor atau NSC itu sendiri. Right? That denominated subcontractor carry out complete the work in respect satisfaction. That denominated subcontractor observe, perform and comply with all provision of the contract which the contractor is obliged. Okay? Jadi dia kena tengok MC punya kontrak dan juga dia punya kontrak, NSC punya kontrak. That denominated subcontractor indemnify, ni indemnify tu insurance, performance bond dan sebagainya. Okay. That denominated subcontractor indemnify the contract against claim and negligence. Ini sama jugalah. Okay. Untuk benda-benda tersebut. That the subcontractor work work be completed within the period. Okay. Ini semua you boleh baca. Lepas tu kalau ada delay, dia kata where the delay are caused by any negligence, apa terjadi, katalah ada extension of time, dia boleh dapat. Then when the contractor and subcontractor consider that the subcontract work has been practically completed, ini berkenaan dengan practical completion of that work, okay. That if the nominated subcontractor fails to complete the work, okay, any extended given return notification. Ini berkenaan dengan LAD, okay, LAD atau loss and expense dan sebagainya, okay, untuk antara MC dengan NSC. That the payment of shall be made within 7 days. Dia tujuh 7 days pula kat sini untuk yang ini, okay. Period of earning certificate, okay, kalau dia tak agree dengan ni, tak payahlah ambil dia, okay. That the architect, consultant and the authorized representative shall have the right to access workshop. Yang ni kalau dia tak benarkan consultant nak pergi tengok, maka kita tak payahlah ambil dia, kan, kita bagi ke orang lain, okay. Itu dia punya jadi kita boleh buat such objection. Okay. Objection to nomination of subcontractor subject to clause 27.4 yang kat bawah. Okay. The contractor shall not be required to enter into a subcontract with any nominated against whom the contractor has made a reasonable objection based on available known facts and documented evidence that the financial standing or solvency of technical competence of the NSC is such that a prudent contractor having regard the scope of contractor work would be justified in rejecting the nomination. Dia kata kat sini, okay? Dia kata kat sini main contractor boleh object, okay, 27.3. Tadi dia kata 27.2 dia kata pasal objection, kan? Kan, objection by the contractor, okay. Jadi dia punya reason objection by the contractor ada dekat 27.3, okay. Yang bawah-bawah ni adalah apa yang terdapat dalam terms dalam NSC subcontract, okay. Dalam terms dalam subcontract yang mana main contractor tak ada kena-mengena kat sini. Subcontract tu dia punya terms dia yang mana NSC sendiri kata dia tak boleh nak oblige. Okey, dia tak boleh nak oblige. Maknanya bila dia tak boleh nak oblige, kita boleh tak nominate that NSC tersebut. Okey, kita ambil lah orang lain. Jadi untuk dia ada kat atas ni tadi ada dua perkara, kita ambil yang perkara yang pertama. Dia ambil perkara yang pertama, dia letak kat 27.3. Okey, 27.3. Jadi main contractor boleh object nominated subcontractor punya nomination, okey, jika main contractor boleh buktikan bahawa beberapa perkara ni NSC tak dapat nak jalankan kerja tersebut based on this. Okay, satu financial standing, satu solvency, okay, satu lagi adalah technical competence. Okay, ada 3 kat situ. Kalau dia dapat buktikan
nominated untuk kontraktor tak ada, dia boleh buktikan this nominated nominated subcontractor atau subkontraktor tersebut tidak dapat tidak ada tidak ada that particulars yang bagus sebagai seorang nominated subcontractor, maka dia boleh minta objection. 27.4 where action following objection where the architect is of the opinion that the contractor has made a reasonable objection, the architect may either issue further written instruction to remove the objection so that the contractor can either enter into subcontract or cancel such nominated instruction, issue a instruction omitting the work which instruction to or renominate another subcontract. Jadi kat sini apa yang dia buat kat sini adalah apa yang arkitek perlu buat setelah dapat objection. Okey. Jadi bila dia kata kat situ, bila dia dapati betul, okey, bila dia dapati betul, dia akan buat ada dua perkara yang dia boleh buat. Okey. Dia ada dua perkara yang dia boleh buat, iaitu yang pertama dia issue instruction untuk omit the work. Okey. Issue instruction untuk omit the work, ataupun dia akan renominate another subcontractor. Okey. Jadi itu yang pertama kalau dia dapati betul. Kalau dia dapati bersalah, tak betul, dia akan issue written instruction to remove the objection. Okey, jadi dia akan batalkan objection. Dia issue instruction batalkan supaya main contractor boleh masuk kontrak dengan this NSC yang telah dinominatekan. Okey, subcontractor yang telah dinominatekan. Okey, itu adalah ni. Jadi kat sini 27.4 ada dua perkara juga Okey, satu kalau objection diterima, satu kalau objection tak diterima oleh arkitek. Apa yang perlu dilakukan? Okey, 27.5 adalah untuk payment. Okey. The architect shall direct the contractor as to the total value of work properly executed and included in the work, in the calculation of stated due and certified under clause 30. Clause 30 adalah clause payment. And shall at the same time certify the issue, inform the nominator in writing amount to the said total, the sum representing such total less the retention and deduction as a subcontract shall be paid by the contractor to the nominated subcontractor within 7 days after period of honoring certificate. Okay, now apa yang terjadi kat sini adalah payment dalam PAM, payment of NSC dibayar oleh Mencon. Kalau dalam JKR tadi, payment kepada NSC dibayar oleh government. Okay, direct. Government akan bayar direct unless ada tiga perkara tadilah. Okay, sekarang ni untuk PAM form, pembayaran kepada NSC adalah dibayar oleh Mencon. Tetapi dalam detailing kita punya pasal payment, selalunya kita akan letak detailing, berapa persen kerja, berapa persen kerja, valuation punya detail tu biasanya kita attach dengan certificate of payment ke atas dia. Okay? Jadi detail tu dia ada nyatakan berapa banyak sepatutnya pembayaran kepada NSC dan apa-apa potongan yang kita kenakan kepada NSC in according to subcontractor. Okay, jadi kita boleh nampak, jadi NSC boleh nampak, oh untuk aku ni banyak pembayaran dia. MC kena bayar aku banyak ni. Okay? MC kena bayar within 7 days after period of honoring certificate. Maknanya bila katalah period of honoring certificate dia sebulan, jadi selepas sebulan tersebut MC ada 7 hari untuk bayar NSC. Okay, itu yang terjadi dekat 27.5. Failure of contractor to pay nominated subcontract.
The architect may at any time before the issuance of any interim and penultimate certificate request the contractor to furnish him within reasonable period that all amounts stated as due and included in the previous certificate has been discharged. The contractor shall provide such proof within 14 days of the architect request. If the contractor has any reason for withholding any NSC punya payment under clause 16.1 and 26.30 of the he shall provide the architect written details of his compliance. If the contractor fails to comply, okay, within 14 days, the architect may, but not obliged, issue certificate stating the amount in respect of which the contractor has failed to provide the proof. Where the architect has so certified, the employer may not, but not obliged to pay such amount direct to the NSC and deduct the same any sum due or become due to the contractor. The architect may issue the aforesaid certificate irrespective of whether or not interim certificate under clause due for issuance. Apa terjadi kat sini? Okay, right. Katalah dia ada dua certificate kat sini. Okay, previous certificate dengan current certificate. Okay, now arkitek akan bagi current certificate, tetapi dia kurang pasti sama ada main contractor dah bayar NSC ke belum. Okay, jadi bila dia kurang pasti, dia akan minta main contractor untuk bagi proof kepada dia yang mana previously during previous certificate MC telah bayar NSC. Okay, jadi bila dia request tersebut, main contractor ada 14 hari untuk beri kepada arkitek all the proof yang dia required. Okay, kalau dia dapati kalau dia kata dia tak dapat bayar within apa amount yang sepatutnya dibayar kepada NSC, okay, dia kena bagi sebab. Okay, pasal saya cakap kita ada detail tadi kan, bayaran untuk NSC sebenarnya sepatutnya berapa deduction dia berapa. Okay, yang itu sepatutnya NSC, dan NSC aware yang itu yang dia dapat, tapi dia dapat less. Okay, dia dapat less disebabkan MC kata dia ada withhold certain amount. Okay, that certain amount kita kena tahu sebab dia kenapa, dan MC kena beritahu. Kalau arkitek kata that amount withhold atau dia belum bayar lagi kepada NSC, apa yang arkitek boleh buat? Dia akan deduct, okay, dia adakan deduct to the current punya certificate, dan employer akan bayar direct that amount kepada NSC. Okay, itu yang akan berlaku. Tetapi ini semua tak oblige. Okay, kita always can redefine. Okay, kita akan buat to the next payment. Okay, still boleh buat lagi adjustment tersebut. Tapi kalau dah makin lama makin banyak, tak susahlah kepada NSC. Pasal NSC biasanya kontraktor dia kecil-kecil, dia bukan major company. Okay, dia specialist company. Jadi kita still kalau dah banyak kali, still kita kena buat deduction tersebut, dan employer boleh bayar direct. Ya, ini yang berlaku pasal dalam kurungan dia tulis but not obliged to. Okay, right, itu yang kita akan buat. Okay, final payment. Okay, if the architect wishes to make final payment to any subcontractor before final payment to the contractor, and if dominated subcontractor has indemnified against all the liabilities, the architect shall issue certificate to pay the NSC amount certified less retention atau any set off lah. Upon such final payment, the retention fund shall be reduced by the sum
of the retention release to the nominated subcontractor. Okey, jadi bila kita buat macam tu, kita nak bayar habis, kita dah buat final account. Sebelum kita buat final account kepada kontraktor, final account untuk NSC dah lengkap, maka kita akan letak ke amount dia kat situ. Okey. Okey. Alright, kita akan letak final account dia, tetapi masih lagi kita withhold dia punya retention fund. Okay, dan any deduction yang untuk PEM. Okay, sebab yang ini kita akan release together dengan ni. Right, biasanya dia akan kita release ni, kita letak dalam penalty made payment. Okay, kepada NSC. So kalau dah main contract dah habis, kalau main contract belum habis, kita interim certificate biasalah kita akan letakkan itu. Jadi detailing tu dia yang paling penting. Okey. Determination banyaknya. Determination of the NSC, the contractor shall not determine the employment of any NSC without written consent of the architect. If the contractor intend to determine the employment of NSC, the contractor shall send the architect a written report stating the NSC's punya default with a copy to the NSC tersebut. The architect may request that the subcontractor respond to the contractor's report before he decide whether or not to give his written consent. Yang ini dia kata kalau dia nak determine, okay, dia nak buang, dia nak terminatekan NSC, maka dia kena dapatkan consent daripada architect. Okay, jadi this consent, this written request, okay, this written request atau written report, okay, dia kena bagi juga kepada NSC. Jadi arkitek mungkin akan minta NSC untuk respon, okay, untuk menjawab kenapa default itu berlaku, okay. Jadi untuk arkitek decide lah sama ada dia bagi consent kepada kontraktor untuk determine employment of nominated subcontractor. Okay. Contractor responsibility, the contractor shall fully responsibility to ensure that the NSC carry. Yang ini direct lah, yang ini memang kerja dia lah, sebab NSC adalah di bawah MC dan dibayar oleh MC, makna NSC kena full, MC kena fully responsible terhadap NSC work. Okay, as if kerja tersebut adalah kerja MC kepada klien. Okay. Employer no privity of contract. Ini sama juga dengan yang 27.9 lah. Sebab hierarki dia, walaupun employment adalah nomination adalah daripada architect, which is consultant kepada employer. Tapi yang ambil kerja adalah employment dia adalah with the MC. Jadi employer tak ada kena-mengena dengan nominated subcontractor. Jadi any kesalahan, dia tak ada kena-mengena, no privity antara employer dengan nominated. Renomination, okay, due to determination, okay. If the employer determine, okay, written consent, the architect shall nominate another subcontractor. In the event the contractor shall be entitled to pay difference between the sum payable to new after taking into account any sum that will be recoverable on defaulting, okay, may granted contractor, but the contractor shall not be entitled to any damages. Okay, jadi kalau katalah kita determine yang asal, okay, of course kita akan renomate yang baru. Okay, didapati bila kita renomate yang baru, this contractor di NSC baru punya harga lain daripada yang lama. Jadi dia akan check dia punya differences. Okay, kalau differences tersebut didapati diboleh,
boleh, jadi kita pakai yang baru, jadi Mencon akan dapat profit dan profit kepada harga barulah, okey, kepada harga baru tersebut, okey, tetapi MC tak boleh nak claim any damage, loss and or expense yang pertama. Yang kedua, kalau ada disebabkan nak nominate yang baru akan takes time, okey, maka ada extension of time. Okey, bila ada extension of time, still main contractor tak boleh dapat any damage, loss and or expense. Banyak lagi tak? Sikit lagi. Okey. Right, renomination due to the mediation of nominated subcontractor, if a nominator determine his own employment. Jadi ini yang tadi kalau main contractor yang determine, kalau ni nominated subcontractor yang nak determine dia punya due to negligence, omission, default or breach of the contractor. Ni terbalik dengan yang tadi dengan 27.11. Yang tadi 27.11 kata NSC punya default. Yang ini dia kata disebabkan oleh negligence, omission, default or breach of contractor. Contractor yang default. Okay. The architect shall renominate another nominated subcontractor. Okay. Jadi kalau dia kata, aku tak boleh lah dengan this main contractor sebab banyak sangat breach ke apa, aku tak boleh kerja dengan dia. Jadi aku nak determine. Jadi dia determine contractor, jadi architect kena nominate yang baru. In the event the contractor shall be paid the same amount as would have been payable to previous nominated, the contractor will be liable to pay the new subcontractor any additional. Okey, jadi untuk yang ini oleh kerana disebabkan oleh kesalahan main contractor, okey, kita terpaksa ambil nominated subcontractor yang baru. Any difference harga akan dibayar oleh Mencon. Tadi any difference harga main contractor akan dapat. Okey, yang ini any difference harga akan dibayar oleh main contractor. Okey, itu dia cakap. Lepas tu, indeterminate of determination by the government of his employment has been established to be invalid by arbitration. Clause 27.11 will apply. Jadi kalau employment tersebut arbitration, litigation kata tak sah, tak sah, maka adalah bukan kesalahan main contractor, tak sah disebabkan bukan kesalahan main contractor, maka kita akan gunakan 27.11 punya, maknanya any difference sebagainya adalah dapat oleh main contractor. Okey, dan last kali adalah 27.14, contractor permitted to tender for VC sum. When the work carries out VC sum, provision included in the contract is permitted to tender. If the contractor for such work is accepted, shall be considered a variation. The contractor shall not be entitled profit and attendance charges as price. The contractor may omit PC sum which are included in provided prior consent of contractor has been obtained. The employer shall not be permitted to award related to PC sum to any other contractor with the consent of the contractor. Ini apa terjadi bila PC sum sama juga dengan JKR tadi, bila PC sum main contractor kata dia boleh buat kerja tersebut, dia pun tender. Okey, dia pun tender. Bila dia tender, dia berjaya. Bila dia berjaya, profit and tenders dia tak dapat lah. Jadi kita kena buat adjustment. Kita omit previous punya PC sum together with the profitnya kita omit, attendance-nya punya omit, dan kita add apa kerja-kerja yang main contractor ni lakukan as if dia macam provisional sum. Okey. Jadi 28.0 nominated supplier, you baca sendiri. Okey, panjang juga ni tapi dia tak sepanjang NSC tadilah. Okey. Ni example untuk 27.5, claim by the contractor, valuation, certificate issued,
period of honoring certificate is biasanya 27 hari. Lepas tu employer pay the contractor. Lepas this, dia ada 7 hari. Okay. Dia ada 7 hari lagi untuk main contractor bayar subcontractor. Okay. Whereas ni 27.6, architect request ada 14 hari untuk proof of payment. Okay. Kita cakap pasal payment kepada ni. Right. Alright, ini ada sedikit notes yang boleh baca sendiri. Saya akan go through yang mana important. Provisional sum dalam SMM ada define. Ni SMM2 my SMM pun dia define yang sama, okay? Provisional sum provide cost for entirely unforeseen semasa tender document dibuat. PC sum dia ada dua, satu NSC, satu adalah dan yang kedua adalah NS. Okay, untuk NS untuk obtain from the NS. Such sums shall be deemed to be exclusive of any profit required and or attendance to be provided to by the main contractor. Yang ini dia kata that sum tak boleh masuk profit, tak boleh masuk attendance yang perlu diberi kepada main con. Jadi that sum, sebab tu kat bawah dia ada at profit dan at attendance. Okay. Lepas tu dia ada the word fix only bila kita dalam BQ kita jumpa fix only. This fix only adalah dibuat oleh main contractor. Okay, jadi bila ada fix only, dia punya material basically adalah supplied by NSC. Okay, jadi supplied by NSC, dia punya installment, okay, dia punya installation adalah dibuat oleh MC. Okay, jadi yang ini fix only, bila you jumpa fix only dalam dokumen, maka dia adalah kerja NS. Okay, fix only adalah kerja MC. Okay, tapi mesti ada item untuk nominated supplier. Okay. Right, the word fix only must be stated in the heading in the BQ where the contractor has to fix only material and goods supplied by the nominated supplier. Fix only include taking delivery, unloading ni maksudnya. Lepas tu ni adalah attendance. Ini adalah attendance yang saya cerita tadi. Apa item dia? 1 sampai 10. Dia ada 10 item. Okay, yang ada dalam standard specification dalam JKR. Okay, punya standard specification dia ada 1 sampai 10. Dia boleh baca, okay, yang contoh yang saya tulis kat sini, affording free and full use of standing scaffolding. Itu saya punya contoh yang tadi lah. Dia mesti scaffolding ni dia tengah standing. Maknanya kontraktor tengah erect this ni. Kalau dia dah dekat bawah, kontraktor tak erect lagi, maka main contractor tak oblige untuk erect khusus untuk nominated subcontractor. Satu lagi yang ini site space only, untuk dia punya storage dengan subcontractor dia kena provide. Tetapi dia kena provide cuma space. Dia tak payah nak provide dia punya bangunan dia. Okay? Dia punya bangsal dia pun dia tak payah nak buat. Dia cuma provide space untuk NSC sahaja. Alright, itu dia punya cerita. Under standard noted subcontractor, internal the cost of connection. Ini you boleh baca sendiri. Ni payment ni pasal saya punya so called PhD, okay, yang tak habis-habis, dan saya rasa dah give up dah. Okay. Alright, saya buat adalah antara payment between NSC dengan MC. Okay, dengan klien. Okay, dia ada agreement, tapi saya khususkan kepada mekanisme untuk SIPA, kan, Construction Industry Payment and Adjudication Act. Tapi saya tak tengok bahagian adjudication, saya tengok bahagian payment sahaja dalam SIPA. Okay, jadi yang ini, tapi pengkhususan saya kepada NSC. Jadi you boleh baca kat sini saya punya artikel-artikel. Okay, ni artikel result kepada artikel ni semua dia punya findings sahajalah. Okay, ni findings saja. Dan yang ini saya tunjukkan PC sum, macam mana structure untuk PC sum. Yang ini adalah sum dia. Okay, ni adalah duit untuk NSC.
Yang ini yang kita kena omit dan kita kena add. Profit contractor kena, main contractor kena letak berapa persen, attendance the amount, the lump sum. Okay, lump sum punya amount. Yang ini adalah untuk NS. Okay, kalau NS dia ada profit, dia tak ada attendance. Okay, jadi itu dia punya ni provisional sum. Okay, just ni contingency sum. Nowadays dah tak ada contingencies. Okay, kerajaan dah hapuskan. Okay, tapi private kadang-kadang masih lagi ada provisional contingency sum. Dia dalam bentuk provisional sum. Jadi dia punya wording dia sama. Okay. Yang ini yang saya cakap pasal fix only. Kan kalau kita tengok kat sini tadi, Ayam Mangri adalah untuk NS, okay, nominated subcontract. Dia tak ada bila kita nampak tak ada attendance ni, kita tahulah. Okay, dan the word kat sini to be supplied. Kat sini supply and fix. Yang ini supplied only. Okay. Jadi fix only adalah fix only by the main contractor. Okay, itu yang ada dalam BQ. Okay. Lepas tu saya sambung balik dengan saya punya artikel. Ni artikel yang kedua. Ni artikel yang ketiga. Banyak artikel saya, bukan bila saya buat PhD ni memang banyak artikel kena keluar. Yang ini adalah security payment framework yang saya keluarkan, dan yang ini adalah standard form of contract. Okay, yang ini adalah berkenaan dengan direct payment yang ada dinyatakan dalam SIPA. Okay, standard form dalam SIPA. Okay, jadi you boleh baca dia punya ni. Okay, kalau nak cari, kalau you nakkan detail of the article, kalau siapa-siapa buat SIPA ke buat NSC ke buat subcontract ke apa-apa yang memerlukan artikel saya, cakap direct dengan saya boleh bagi artikel tersebut, pasal saya simpan semuanya, okey, dalam cloud. Okey, jadi kita boleh bagi terus direct kepada you. Okey, right, ini yang saya cakap dalam JKR, dia punya detail of payment untuk NSC, kita kena nyatakan dia punya detail dia. Okey, dan dia ada kat sini. Okey, yang ini yang kita kena asingkan, dan ni dalam 66A final account. Okey, kita kena asingkan, jadi pembayaran untuk main contractor ke atas dan pembayaran untuk subcontractor untuk yang ini yang 30,000 ni tadi. Okey, jadi kita kena detailkan macam mana. Jadi client akan bayar, government akan bayar direct. Okey, ini adalah untuk kita buat adjustment untuk contract prime cost sum. Okey, ingat betul-betul lah, tengok betul-betul adjustment. Kita omit yang ada dalam kontrak, termasuk profit, termasuk attendance kita kena deduct sebab provision dalam kontrak kata macam tu. Lepas tu kita kena add yang baru. Okey, kita kena add yang baru. Okey, kita kena add yang baru, maknanya katalah nominated subcontractor dia value dia punya work 2,350,000 ni, attendance dia 3%, attendance kena ikut harga yang baru. Okey, tetapi attendance pula, profit dia oleh kerana dia dalam percentage, dia kena ikut yang baru. Jadi kita 3% kena pakai yang atas. Okey, 3%, sebab tu dia dapat 70,500. Tetapi attendance dia ikut yang lama. Okey, sebab dia lump sum. Okey, ikut yang lama. Kalau kurang lah, kalau lebih lah. Okey, dia punya harga. Ada yang untung kepada konvensi, ada yang lebih kepada. Tetapi yang ini semua adalah untuk MC. Okey, profit dengan attendance adalah untuk MC. Cuma ni value sum tersebut hanyalah untuk NSC. Okey, jadi work done kita adalah based on yang baru rather than yang lama. Okey, alright, itu dia punya tu. Jadi ini adalah contoh. Ini saya akan go through sahaja. Ada banyak benda-benda ni. Okay, you boleh baca. Ada N adalah untuk nominated subcontractor. P adalah untuk nominated supplier. Okay, tapi saya tunjuk yang N sahaja. Yang ini kebanyakannya adalah nominated subcontract sahaja. Okay, the form used for supplier basically the same as above,
with the use of letter P instead of N. Nominated supplier guna P. Dia sama, borang dia sama lebih kurang tapi dia ada P kat situ. Okey. Yang ini N, borang tender. Okey. Saya go through je, dia boleh buka balik saya punya buku dan check on it. Okey. Ini adalah N2. Okey, syarat-syarat membuat tender. Okey. Condition of tendering. Right, yang ini adalah Appendix 14C N3. Ini adalah penamaan nomination of subcontractor. Dia bagi kepada main contractor. Dia cakap this is the contractor yang akan dinominate dan contractor kena ada dalam masa 21 hari untuk objek. Okey, ni letter of acceptance yang akan diguna pakai oleh main contractor kepada NSC. Jadi nampak acceptance must be daripada MC bukan daripada client. Client cuma nominate sahaja. Okay. Alright, itu ditunjukkan. Okay. N5, okay, perintah rasmi, okay, official order to commence work. Main contractor yang akan bagi arahan kepada NSC. Okay, tu dia punya ni. Okay, N3 adalah letter of nomination of nominated subcontract juga. Ni sama juga dengan tadi lah. Okay, letter of ni adalah letter of indemnity. Ini adalah dia punya insurans, jaminan dan performance dan sebagainya. Okay, yang ada kat situ. Okay, kita boleh baca. Ni bank guarantee untuk performance bond untuk NSC. Okay, bayaran guarantee punya form. Okay, that's it. Okay, itu sahaja yang saya nak tunjukkan. Minta maaf, lebih 36 minit. Okay, daripada apa yang sepatutnya saya dah. Pasal benda ni seperti yang saya cakap, nominated subcontract punya cerita memang panjang. Okay, jadi saya tak nak habiskan. Kalau ada pertanyaan, you boleh bertanya kemudian secara personally atau dalam grup ataupun daripada platform-platform lain juga boleh bertanya. Tapi jangan call saya tak angkat, melainkan siapa-siapa yang saya jadi supervisor kepada dia, saya kepadanya, saya adalah nama dia. Jadi bila dia call, saya tahulah dia yang call. Tapi kalau keluar nombor je, minta maaf, memang saya tak angkat. Okey. Jadi tapi boleh guna platform yang lain, okey, WhatsApp, Telegram, email dan sebagainya, you boleh nak buat. Okey. Lepas daripada tu, kalau dapat teruskan buat assignment, okey, buat grouping kepada assignment, buat tiga assignment yang ada. Saya tahu ni minggu yang ke-10 minggu 11, minggu ke-12, 11, 12, minggu 11 dengan 12 adalah very critical untuk you, sebab minggu ke-12 dah nak kena hantar final punya FYP. Okay? Final year project punya final submission. Okay? Biasanya hari Jumaat minggu ke-12 tersebut. Okay? Alright. Kalau ada, saya nak berterima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya. Okay, yang mana benar tersebut adalah datang daripada dia. Saya adalah min untuk menyampaikan kepada you all. Okay, hopefully you dapat ilmu tersebut dan dapat manfaatkan dia dengan sebaik mungkin dalam you punya exam atau dalam masa kerja besok. Okey, insya-Allah. Okey, tetapi masa saya distributekan ilmu tersebut mungkin ada kesalahan sana sikit, sini ketidakkefahaman terlalu laju sangat menyebabkan ada mixture of knowledge, okay, yang mana dia akan menyebabkan ketidakterangan. Maka itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri dan saya minta maaf daripada you all. Okey. Akhir kata, insya-Allah kita berjumpa lagi minggu depan dalam final punya lecture, iaitu berkenaan dengan financial statement. Okey.
Saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih, Dok. Terima kasih. Ustaz. Okey. Sama-sama. Thank you, Terima sir. kasih, sir. Sama-sama. Thank you, sir. Happy belated birthday, sir. Terima kasih. Tahu saya punya birthday. Tahu, Yes. sir. 57 dah. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, you're welcome. Thank you, sir. Sama.